Cartre. Pan fyddai'n dod nôl I gysell newydd ymlyn o'r gogledd, bydd hi'n anodd osgoi mynd yn ôl I barcnest yr hen eilwyd a chroeso mair a dilwyn. Fe glywaf un eiliad ar deirawr o daith, rhyw gwlwm yn tynnu o rywle, pan fydd y ffenestri'n fy ngwylio o bell yn nwydiog ar rhyw brindi o dde. Ac fel bydde'r da yn rhes o barllain yn triglo drwy'r reddf at ei heirwy, bydd rhaid yn fy llusgo dro eto drwy'r allt a rhaid at y clos ag i'r trothwy. Yn disgwyl amdanaf, bydd breichiaid y ddrws a'r gegin fi genit yn galon, ple bynnag y troediaf hyd lechyd y lawr, ni allaf ond sathri at gofion. Os gynt yr esgorest I arnaf rhyw nawn am troi lawr yr hewl heibio'r onen, am gyrru gyrdded ei lwydydd y byd, gwn bellach na thorwyd y gorden.